Ime kho panāyasmanto saṅghena bhonti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusā vāde pācittiyaṃ, oghasa vāde pācittiyaṃ, bhikkhupesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ padaso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaritvirattacirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarisapañcavācāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisābhigahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya, bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhavikkhaṇe vā khaṇāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādamuggo paṭhamo. Uddhakamapāsabayatāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khīṇake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā sampakammanto neva uddharena uddharāpeyya, anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā sampakammanto neva uddharena uddharāpeyya, anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūkataṃ bhikkhuṃ anupakhajja seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anasamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhassapāṭakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāvatativarattossa aṅgamatthapanāya ālokasandhiparikammāya nivitticchādanasapariyāyaṃ appaharitepi tena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ appaharitepi gaheto adhiṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇukaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtakāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu aṭṭhaṅgate suriye bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuno paccayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: āmisahetu bhikkhū bhikkhuniyo ovadantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pāramagā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sipeyya vā sikkāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṇihipajjeyya antamaso gāmantarampi aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: satthakāmanīyo hoti maggo sāsaṅkasammato sappaṭibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ abhirūheyya uddhaṃgāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tiriyantaramāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko avasathapito bhuñjitabbo, tato ce pariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Dānabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakālasamayo, addhānagamanassamayo, nāvābhirūhanasamayo, mahāsamayo, samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakālasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ bhunneva kulaṃ upagataṃ pūvehi vā majjhe vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggahetabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dvittipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhuttāvī pavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhuttāviṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti, jānaṃ āsādanāpekkho, bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni, seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ pelaṃ madhu phāṇitaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano aṭṭhāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantato na, pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu aciraṃ katvā paripaccaṃ akatvā paripacchikāya vā sahatthāharaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā, tadeva pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ekhāvuso gāmaṃ vā nikāyaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa lāpetvā vā alāpetvā vā uyyojeyya, gacchāvuso, na me tayā saddhiṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hoti, ekakassa me kathā vā nisajjā vā phāsu hotīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sambhojane kule anupagamma nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabbaddo samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā purebhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesu cārittaṃ āpajjeyya, aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo: cīvaradānasamayo, cīvarakālasamayo, ayampattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayā pavāraṇā sāditabbā aññatra punapavāraṇāya, aññatra niccapavāraṇāya. Tato ce uttariṃ sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya, aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senāgamanāya, dvirattatiharaṇaṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ. Tato ce uttariṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattatiharattace bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā balaggaṃ vā senābyūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Aselakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ. Anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiksāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpekkho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenaddhamā sannahāyeyya, aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo: tiyāntō māso seso gimhānasī vassānassa paṭhamo māso, iccete aḍḍhateyyamāsā, uṭṭhasamayo parivāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo, ayampattha samayo. Na vā pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇaṃ karamānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇaṃ karaṇaṃ ārattabbaṃ, nīlaṃ vā kaṭatthaṃ vā kalosānaṃ vā. Anādace bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṇṇaṃ karamānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇaṃ karaṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuddhārakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā, antamaso hassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatādivikaraṇaṃ punakammāya okodheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū kareyya hīnaṃ, tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ seyyathāsena saddhiṃ saṃvidhāya ekaṭhānamaggaṃ paṭipajjeyya, antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekaṭhānamaggaṃ paṭipajjeyya, antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā ye me antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato, so nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā bhāsima evaṃ avacca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi pucchamāno tatheva anugaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubbhāsitabbо tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce samanubbhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ kathāvādinā bhikkhunā akaṭānuddhamanatthaṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahavāsayaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samāno tesopi ce evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā ye me antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato, nālaṃ antarāyāyāti. So samāno teso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āvuso samāno tesa evaṃ avacca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso samāno tesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samāno teso bhikkhūhi pucchamāno tatheva paggaṇheyya, so samāno teso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Aññatassehi āvuso samaṇo tesa na ceva so bhagavā satthā aparicitabbo. Yampicchaṃ ye samaṇo tesārammaṇi bhikkhūhi saddhiṃ paviratati rattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi te natthi carāpi neva nassāti. Yo pana bhikkhu cānaṃ kaṭṭhānāsikaṃ samaṇo tesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambojjheyya vā saha vāseyya, tappiyāpācittiyā. Sappāṇavako sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāvadaññaṃ bhikkhuṃ byattaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti, pācittiyā. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripūjitabbaṃ paripaññitabbaṃ, ayaṃ tathā sāmīci. Yo pana bhikkhu pāmuṇi mukhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kiṃ pana mehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti, sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyā. Yo pana bhikkhu anavadhammasaṃ pāmuṇi mukhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi kira dhammo suttāgato suttapariyāpanno anavadhammasaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnakhuppaṃ iminā bhikkhunā dvitikhattuṃ pāmuṇi mukhe uddissamāne kho pana bado bhiyoti, na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena hoti atthi. Yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo, uttariñca sammoho āropetabbo. Tassa te āvuso ālambhā, tassa te duratthaṃ, yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasi karosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyā. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ kareyya, pācittiyā. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasattikaṃ ukkireyya, pācittiyā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya, pācittiyā. Yo pana bhikkhu bhikkhussa saddhissa kukkuccaṃ upaṭaheyya, itissa muhuttampi abhāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyā. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upasatthiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyā. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ katvā pacchākhīnadhammaṃ āpajjeyya, pācittiyā. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanā pakkameyya, pācittiyā. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ katvā pacchākhīnadhammaṃ āpajjeyya, yathāsatthu taṃ bhikkhu saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmetīti, pācittiyā. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇo taṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyā. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu raññokhattiyassa muddhābhisittassa anikkhantarājake anikkhantarātanake pubbe paṭiccaṃ vidhito indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyā. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasambandhaṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhāvasathā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā, pācittiyā. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasambandhaṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasathe vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tathā sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā, pācittiyā. Yo pana bhikkhu aṭṭhimiyaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya, bhedanakaṃ pācittiyā. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapādakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena aññatra heṭṭhimāya aṭaniyā, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyā. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya, uddālanakaṃ pācittiyā. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ, tatra naṃ pamāṇo dīghaso dve vidattiyo sugatavidattiyā tiriyaṃ diyadhaṃ dasā vidattī, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyā. Kaṇḍupaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatra naṃ pamāṇo dīghaso catasso vidattiyo sugatavidattiyā tiriyaṃ dve vidattiyo, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyā. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatra naṃ pamāṇo dīghaso cha vidattiyo sugatavidattiyā tiriyaṃ aṭṭhāreyya, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyā. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā, chedanakaṃ pācittiyā. Tatra naṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ dīghaso nava vidattiyo sugatavidattiyā tiriyaṃ cha vidattiyo, idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dvenavūti pācittiyadhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā